Seekor burung merpati yang sedang sekarat. Diperkirakan kecil kemungkinan dia dapat hidup kembali. Namun, yang bikin sedih adalah orang-orang di sekitarnya berlalu lalang seakan-akan cuek dan tidak mau menolongnya. Syukurlah masih ada manusia yang berhati baik, yakni orang tua beserta anaknya yang langsung mengubur jasad burung tersebut. Semoga sang burung tenang ya di alam sana. Ini sungguh momen yang penuh dengan haru. Terima kasih karena kita juga sebagai makhluk ciptaannya.